Komiði sæl og blessuð. Árni Pulsa komin heim og nú fara hjólin að snúast. Ég náttúrulega aðal á konan hingað til þess að hjálpa bróðum mínum. Honum hefur gengið illa að fótast í pulsubransanum. Ég hef búin að vera að stofna fyrirtæki núna með honum, sem við hefum bara tveitt saman. Vist, ég hef með eitthvað 90% og síðan á hann rest. Sjálfstætt fólk borðar SS-pilsur. Þú má bara koma hingað heim til þess að segja takk við íslenska þjóð og ég verð alveg hér í einhverja daga. Góður